come devo fare che vuole andare a giocare dai ferma dai brava io ho capito che vuole andare a giocare amici ma devo asciugare se no ti fai più chi è chi c'è chi c'è mio mio dai fate asciugare dai brava cadete tu sei tutta bagnata ma dove sei tutta bagnata scusa è sempre in giro dai allora sai che faccio ti metto dentro l'asciugamano ok eh troppo bagnata dove posso farci così che strano scusa eh no che cacchio volo eh lo so mica sai l'estate era diverso no no ma tiene tutta la coda bagnata il corpo bagnato vai fate asciugare oggi è umida e non asciuga non bevo niente dai dai ma mazza che panza le cacciate mi metta mieu mieu dai vabbè può stare così è stata così bagnata ma mio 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 hai già capito che ti sfuggi mi chiam mi chiam eh bravo io ho capito ti asciugò diversamente mi chiam